Banyak yang gak percaya kalau saus sambal yang merah merona ini hanya pakai 3 bahan utama tanpa pewarna dan pengental. Assalamualaikum Lemoners. Saus sambal ini bukan dari buah naga, tapi kita manfaatkan kulitnya saja. Kupas kulit terluarnya, taburi garam dan gosok-gosok merata, kemudian cuci bersih. Langkah selanjutnya, kukus kulit buah naga bersama cabai kurang lebih 15 menit. Sambil menunggu, kita buat martabak tahu low kalori buat dimakan bareng sambalnya nanti. Bisa juga dijadikan ide takjil buat di bulan Ramadan. Bahan saus sambalnya ini kita haluskan bersama daging buah kurma sukari sebagai pengganti gula. Lanjut kita masak lagi dengan tambahan air dan sedikit garam. Ternyata kulit buah naga mengandung pektin yang bisa jadi pengental alami. Mulai sekarang kalau punya kulit buah naga jangan dibuang ya.